Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle pres makine bir şeyler yazmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar saat, top falan ezecek arkadaşlar. Bakalım. Videomuza devam edelim. Top, saat falan parçalayacak arkadaşlar. Ne yapmaya çalışıyor? Biliyoruz ya, hadi gelsin. Eziyor. Rahatlatıcı video arkadaşlar. Oo, nasıl güzel oldu. Of. Patladı. Su varmış içinde. Patlamış. Saat ay. Oo. Nasıl parçalar? Nasıl parçalar? Oo. Aha. Gitti güzelim. Uçtu oyuncak, kırılmadı. Oo, kırmış. Oo, en iyisi. İçine gitti galiba. Oo, nasıl parça? Ana. Ha. Geri sarıyor. Aha. İlerleyelim. Şimdi ne? Ha. Kesmeye çalışıyor. Bu daha iyi oldu. Kelebek gibi açıldı. Oo. Uf, nasıl attı? Kağıtları perişan etti.
Evet arkadaşlar. Videomu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.